Igun leja samuk, igun mane tara puranani kuno bajei din. Te ei punyor phole. Te igun olakke samuk ai. Demagiri bazarot no moja samuk peye. Ei se no moja samuk, iyen olode Borgangan, Borgangot ami ekku pele dibong. Te igun pele denar uddeccho lokko ekkan age. Ama Genojoy babur birthday sombare. Jehetu helle robibar samuk no hebong. 40 bajar pore. Ei sei birthday mane ekkan gom ham guribatte jene igun iri ditte ai. Te birthday obode tar olode 40 baror dijet birthday obo. Te ejette sombare te 40 bojor purebo. Ei tar udije nahi ei samukkun mane panit tara puranani bajei dir. Te igun olode no moja samuk, ek moja 50 tenga. Te jibettun nahi hinnei te 50 tenga homeye. Te iye so samukkun, igun leja samuk bekkun. Igun leja samuk, igun mane tara puranani kuno bajei din. Te ei punyor phole, ei tara puranani bajanar phole ami Borma ebong magana dokken homme ai. Genojoy babu nirugi ok, te loge tar ayu lamba ok. Iyen mane bor magana dokken homme ai. Nature-ottun ai ba prakritottun mane iyen ami ajagan ragelong. Jai hok, tara puranani bajei dibatte ami ekku ek moja ek moja guri ekkere Borgangot jittur, jittur lungong noi, mui sot sittur song lui marimmi. Ei. Ek moja gelo. Oi, bol de na. Adi bhai. Ami ye dijon ecche. Ibe olode driver sappe sumutto ai. Ei eguno leja samuk ekkere bor bor ai de. Hala hala leja samuk ei. Iguno hotton no. Punno ani ano gai mui no pem do, tumiyo peba do. Tumiyo dego ayo ba. Tuiyo ekko dibe dicchi na de. Na. Driver sabe te do driver gore, driveri gore, te yo ayu lamba obo, no senokke abot bibot no ebo tar. Gari salade, iye salade. Ei. Bekkun dole jao. Pugo samugo agon, ei egun olode pugo. Ei, bor bor pugo samuk. Oi de, oi de. Ei. Sadu, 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 sadu. Te iye, main olode tar udije, tar 40 bojor purebo. 41-ot somi ai. 41-ot somibo sombare. Ei 40 bojorot mane te onno ekkan punyo ham guribatte do sagor age, je doccho, je jemon beggars an manuj je mane iye bhikkhe magon, sodo mane te dan der, dan di te dui olode iyen mane gorette ai de. Iben olode begottun uttom haman. Soda sot samuk mane panit jadon ikkunu, iye iben olode Borgangan ai. Inni sadara dinei ei mane ekkan jagat niribili jagat dinei ei mane ei samukkun dilli. Sadu, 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 suki ho. Suki ho, suki ho. Te igun jai hok. Ole jigun peye sigun ai, aro toge seye, aro judi pedong jo, aro hini hunu, aro iri dilong undi. Ei babuloi, ei Kali Ranjan babuloi toge tugui, monge to tolle toge ekka help guri. Iye gurinei. Te ami do hobor pei ami Buddhist. Te Buddhist ijebe manjore upokar gorana loge poran bola bajanagan do haje punyo oi. Te hele oi do tarare bekkun ami hina hoide gabi guri. Ei je ekdom sidole nune muri je sot guri sabarang dene hei parilongun. Tobu no henei tara poranani bajei dilong. Jai hok, mor iben ekkan practical age, practical mane experience age, jani samuk iri dena dekkur punyo oide iye nai. Ek somoy bebei biret osugot elo, prai mocchede dokken oye, mor sodor baba huledi Borangabo, Balochema bei. Balochema bei, oh. Te jekke nahi osugot elo, te ene ene mui jangotte songte. Tachara sa pada goda jukol gocchon, a moribo bebei. Te de mari ene ye mui, hi di moja na tin moja idot nei, Borgangan parode seyet iri donge hini hunoi. Te mui bor makkonge mone mone ai. Ei hulo mela gurinei noi. Toma poranani mui baji dongor. Ei punyor phole bebere jahate mui songtettun phiri puroi lak pange. Sekke jangotte lega dai lega sige. Tui satro oktot. Mane lak pange. Bebere seba succhurusa guriber mane sujukko jahate pange. Ingiri mane mui bor makkong sekke. Thik oi se poredi, sekke jangotte 11-ot jangotte ai. 11, 12, BA pass guri guri song bebere lak peyonge. Ekkur seba jottono guri pacchong, punyo hameyong sekke. Ei mane samugor iri dena punyor darai bapponge ai more mui. Te ikkune mane mui hobor pange, poran baji denan mane ekkur upokar obo biline mone goronge. Ei sate samuk iri dinei se punyor mane experience an peye age. Te loge sekke do di tin moja, he, ecche do prai no moja iri dilong ami. Sate no moja tar birthday-t mane iri dilong, ekkur punyo oye biline mui mone gorongor. Te jai hok, video bo henjan lagilo, gom lagile ekka like, comment, share guri do. Iyen bekkunore hoi jai, bye bye.